Gak nyangka kalau tempe diolah jadi kayak gini tuh jadi enak banget. Halo Mams, kali ini Uma mau ngolah tempe jadi gulai toco. Pertama-tama Uma goreng dulu tempenya sampai kering kayak gini. Terus Uma tumis bumbunya. Ini tuh bumbunya simple banget, tapi di sini Uma nambahin juga bumbu yang digiling. Jangan lupa tambahin bumbu aromatik, tumis sampai layu. Terus masukin cabai hijau, tumis sebentar, baru masukin pete. Nah di sini tuh Uma petenya cuma satu papan aja. Untuk toconya Uma beli cuma satu bungkus, Rp1.000, murah banget. Setelah semuanya layu, baru masukin santan dan jangan lupa masukin juga tempe yang udah digoreng tadi. Untuk seasoningnya terserah ya, kalau Uma cuma pakai kaldu bubuk sedikit dan juga garam. Kalau mau nambahin isian juga boleh ya Mam, kayak tahu, ikan atau lain-lain. Nah ini dia gulai Uma udah jadi. Selamat mencoba.